An iroy nga to na matamis pagpuyan, bisan diin si plat puros kasangkayan. Anhi-anhing pitna at ginsaaran, anhirananay pati kabugtuan. Samtang nasira kan adlaw hakatundan, natindog kita hinhilom nga nagpapasalamathan nga tanan nga maupay nga grasya nga iginhatag haaton han kada adlaw. Habot nga han San Victor, natindog ang matahom nga simbahan ni Maria Corazon de Santissima. Ini ang lugar kung diin nagkakatitirok ang mga pamilya, nagaampo nga nagsasaurog. An kaaraman han San Victoranon, inagbunga tungod han usa nga lugar nga kundiin ang mga kabataan nag-uuswag pinaagihan edukasyon nga pagkaurusa. Usa ini nga lugar nga punuhin paglaom para mas maupay nga kinabubuwason. Hapalibot han ang barangay, makikita nat ang mga puno han lubi. Ini ang igintikangan han iba-iba nga produkto pan agrikultura, ngan paghimo hintuba nga usa na nga tradisyon han ang barangay. Ang bugas, inda ko nga bahin han aton kinabuhi nga nagpapakita kung paunano ang dedikasyon han mga mag-uruma nga nagpapakaon diri lahan era pamilya, kundi pati nagihapon ang kasing-kasing han komunidad. Napapadali ang ruta han San Victor ti kadto sawang gamit ang amon kasaligan nga mga tricycle. Amo ini ang amon paagi hin moderno nga tradisyon nga permi anda magpasakay hintawo ngan mga istoryatika nga usa nga lugar ngadto halain. Didiha ang barangay ang kinaadman ha pagluto na kag-imbento hin bag-o ngan magkadurodilain nga mga pagkaon. Sugadhan kilalado nga moron, suman, puto, kutsinta ngan iba pa nga mga karanon nga hinimo hal mahigugmaon nga mga kamot han San Victorano. Anam makusog nga pagtuo, mahigugmaon nga mga tawo ngan buhi nga turismo, amo ang magdadawat haimohin pagkamalipayon. San Victor, an akon hinigugma nga barangay. Tara! Uswag kamo!